Hi everyone, welcome back again. Aji la kahani toh mon bikha la kahani thakibo. Aru etu la kahani toh chokra ekta tai la ama baba tai khan ke lukai kena tai shadi kurishe. Aru tai la bacha ekta thakishe. Toh tai la ama baba tai khan pra etu tai la bacha shadi kurishe koa toh khobor hunishe. Etu pra tai la bacha chokra tai ke, "Bacha, ek din toh shadi kuribole ase, moikhan pra apni ke narukhabo, kuribole dibo, hoilebi moikhan ke koi kena shadi kurishe koile toh apni bishi bhal thakishe. Toh etia toh upai nai, apni la bacha bi paishe. Toh apni la maiki aru apni la bacha toh baba moi duijon ke bi dikhabi na," enika tai la bacha ke koi dishe. Toh tai la bacha toh etu huni kena tai ekdam khushi pra etu tai la maiki aru tai la bacha tai duijon loi kena tai la baba ama tai khan ke dikhai dibole ja din te tai la maiki aru tai la bacha tai duijon toh ghor napuncha age te mori jaishe. Toh kinika hoikena morishe, moi etu la kahani apni khan ke sharing kuri dibo. Aru apni khan toh video khatam hoikena like dibole, comment dibole napahoribi. Rocketpro.com. Yeah. Toh etu la kahani toh ekta jaga te chokra ekta bishi bhal manu enika ekta thakishe. Aru tai la sathi khan toh bia manu khan he thakishe. Etu pra chokra la ama baba tai khan pra tai la bacha chokra tai ke alag jaga te thakibole dishe. Toh tai alag jaga te thaki thaka din te tai pra maiki ekta log kurishe. Aru maiki tai duijon toh friend nishina khuli birai thakishe. Hoilebi tai duijon pra najani kena relation shuru hoishe. Aru tai duijon la relation toh bishi bhal enika thakishe, bishi morom baji enika thakishe. Aru chokra tai pra etu chokri tai ke shadi kuribole mon thakishe. Toh chokri tai la ama baba tai khan toh bishi kara thakishe, bishi strict thakishe. Etu pra, etu chokri tai pra, moi duijon toh moi duijon la ama baba tai khan ke janibole nadi kena shadi kuribo, enika tai ke koi dishe. Aru chokra tai pra acha koi kena tai duijon pra nijor pra shadi kurishe. Aru etu la jaga te tai duijon thaki jaishe. Toh tai duijon bacha pai kena etu chokra la ama baba tai khan pra etu tai la bacha shadi kurishe koa toh khobor hunishe. Etu pra tai la bacha tai ke tai la baba pra, "Bacha, ek din toh shadi kuribole ase, moikhan pra apni ke narukhabo, moikhan pra kuribole dibo, hoilebi moikhan ke koile toh apni bishi bhal thakishe. Hoilebi etia toh upai nai, apni shadi kurishe aru bacha bi paishe. Toh apni la maiki aru bacha moikhan ke bi dikhabi na," enika tai la bacha ke koi dishe. Toh tai la bacha toh etu huni kena tai bishi khushi paishe. Toh tai la maiki aru bacha tai duijon loi kena jai thaka din te etu tai la maiki te toh bishi pias lagishe. Etu pra tai gari rukhi kena tai pani kinibole jaishe. Toh tai la maiki tai toh tai la bacha tai ke dudh khilai thakishe gari te buhi kena. Toh truck ekta ahi kena etu tai la gari toh mari dishe. Aru tai la maiki aru bacha tai duijon toh etu la jaga pra mori jaishe. Toh tai toh pani bi nakini kena tai ahishe aru truck etu toh brake fail hoi kena mari dia la thakishe. Toh chokra la ama baba tai khan toh ekdam khushi pra tai khan bhat aru ki ki khan banai kena toh tai khan ke rukhi thaka din te etu tai la maiki aru bacha tai duijon la dead body loi kena tai khan ke dikhai dishe. Toh tai la ama baba tai duijon pra ki koishe, "Baba, moi duijon ke maaf kuri dibi. Kile mane aji moi apni khan ke enika mata nai koile toh aji enika nahobole thaka ase. Etu pra moi duijon ke maaf kuri dibi," enika tai la bacha tai ke koi dishe. Toh tai la bacha tai toh bitor te toh bishi gussa thakishe. Hoilebi tai bi bishi sal hoi kena tai la ama baba tai duijon ke log kura la ase. Etu pra kobole napare. Etu pra tai pra etu moi la kismat pra ena he ase. Etu pra moi ke maaf namanibi, enika tai pra koi dishe. Toh etia toh tai sapna te berai nishina thaki jaishe. Aru tai aji thaka din te etu tai la maiki aru bacha mora etu cemetery te jabo aru tate tai ekla kotha kuri boi thakibo, ahibo enika tai koi thakishe. Aru etia toh tai thaka la jaga, etu tai la ghor tate wapas jabole alchi hoishe. Kile mane tate tai ekla hobo, etu pra tai etu khan bhabna kurle toh tai ekdam tai alchi, mon bikhai enika tai ama baba la osor te bohi thakishe. Toh tai la ama baba tai duijon pra ki koishe, ki hoishe, hoishe, etia toh tai ke pahori dibi. Apni la mon te, apni la dimag te etu narakhibi, pahoribole try kuribi, enika tai ke koi dishe. Aru ama baba tai duijon pra, apni etia shadi kuribo koile toh moikhan pra apni ke shadi kuribole dibo, maiki bisari dibo. Etu pra etu purana la toh yad nathakibi koi dishe. Aro chokra tai bi olop sal thaki kena tai alak maki loi kena tai bi thaki jaishe. Toh aji la kahani toh yate khatam kuribo, aro etu la kahani para moikhan ke buji bole diye toh moikhan lukai kena basa te koishe, poisa bishi kamai, crorepati ase, hoile bi moikhan la bhagya te chanda thakibo. Aro moikhan etu bhal kam kuri thake, hoile bi manu khan la mon te khushi nathakibo. Etu karne baba ama takhan ke lukai kena basa te kuribole la enika planning nathakibi. Aro bhal hoile bi, bia hoile bi, baba toh baba thakibo, aro ama toh ama thakibo. Aro taijun la morom, taijun la khushi toh ketia bi napabo, aro kote bi napabo. Toh etu la kahani toh kina thakishe, comment te bi, like te bi, share kuribi. Aro kunuba moi la channel te notun thakishe koile toh subscribe kuri dibi. So thank you so much for watching this video and I hope you